Dans le village de Kapala, où les collines ondulent comme des dos de buffles endormis, la beauté n'était pas un don, c'était une sentence. Agma le sut dès l'instant où ses pieds nus foulèrent le sentier rouge de latérite. Les femmes, accroupies devant leurs bassines, relevèrent la tête avant même qu'elles n'apparaissent. Les hommes, penchés sur leurs houes, se redressaient comme si un vent invisible les poussait. Elle n'avait rien demandé. Elle était fille unique. Son père, Baba, cultivait l'igname avec la patience d'un homme qui croit que la terre pardonne tout. Sa mère, Meima, riait si fort que les poules s'arrêtèrent de picorer. Leur case sentait le manioc grillé et la fumée douce du bois de palétuvier. Agma y grandit, pieds dans la boue, mains dans la pâte, cœur dans les nuages. Mais les nuages s'assombrirent. Un jour, à la rivière, elle entendit le premier sifflement. Regardez la princesse de pacotille. C'était Anna. Anna aux lèvres minces, aux yeux qui ne riaient jamais vraiment. À côté d'elle, Olivia mâchait une tige de sorgho comme on mâche une rancœur. Bent, la plus petite, imitait la démarche d'Agma en exagérant le balancement des hanches. Elles rirent. Le rire ricocha sur l'eau, revint frapper Agma en pleine poitrine. Elle rentra. Les larmes coulaient avant même qu'elle ne pousse la porte. Meima la prit dans ses bras. Le miel attire les mouches, ma fille, mais le miel reste doux. Les jours suivants furent pires. On l'appelait la fille fétiche. On disait que Meima avait vendu son âme au génie de la rivière pour avoir une enfant aussi parfaite. Les enfants lançaient des pierres en criant « Serpent !» Agma cessa d'aller au marché. Elle se cachait derrière la clôture de bambou, regardait les autres filles chanter en se tenant la main. Elle aurait donné sa beauté contre une seule amie. Puis vint l'annonce. Le gong du crieur fit trembler la terre. Le prince Kofi cherche épouse. Grand bal au palais dans cette lune. Toutes les filles non mariées sont conviées. Kapala s'enflamma. Les mères sortirent les pagnes brodées d'or. Les pères comptèrent leurs coris. Les filles répétèrent les pas de danse jusqu'à l'aube. Agma, elle, se cacha sous sa couverture. « Je n'irai pas. » Meima posa la main sur son front brûlant. « Tu iras. Sinon elles auront gagné. » Elle trouva dans le vieux coffre un pagne indigo, si ancien que les motifs semblaient danser seuls. Meima y ajouta un collier de perles de verre bleu. « Tu n'as pas besoin de couronne pour être reine. » Mais dans l'ombre, 3 ombres tramaient. Anna, Olivia, Bent se retrouvaient chaque soir sous l'arbre à palabres morts. Si elle vient, le prince ne verra qu'elle. Alors faisons en sorte qu'elle ne vienne pas. Une fosse, profonde, dans la brousse. Juste pour lui faire peur. Elles rirent. Le rire sonnait faux, comme une calebasse fêlée. Elles vinrent le lendemain, bras chargés de mangue et de sourires trop larges. « On s'est trompé, Agma. On veut être amis. » Meima plissa les yeux. « Les serpents changent de peau, pas de cœur. » Mais Agma avait tellement soif d'amitié qu'elle but leurs mensonges comme de lait d'eau de source. Elles revinrent chaque jour. Elles tressèrent ses cheveux. Elles répétèrent les pas de danse. Elles dirent « Tu seras la plus belle ». Et dans leurs yeux, Agma ne vit pas la lueur du loup. Elle vit l'espoir. Le matin du bal, Meima la serra si fort que ses côtes craquèrent. « Ne les suis pas. Va seul au palais. J'ai rêvé de sang sur la latérite. » Agma promit. Mais quand les 3 filles apparurent, habillées de jaune soleil, elle oublia. « Viens, on prend le raccourci. On ne veut pas que les autres nous volent nos secrets de beauté. » Anna tendit la main. Agma la prit. Les rires s'éteignirent dès qu'elles quittèrent le sentier. Les oiseaux se turent. L'air devint lourd comme avant l'orage. « Par ici, » dit Anna. Le sol s'ouvrit. Agma tomba. Le choc lui coupa le souffle. Ses jambes heurtèrent une pierre. La douleur explosa, blanche, aveuglante. Elle leva les yeux. 3 visages au bord du trou. « Danse maintenant, beauté des dieux !» Elles rirent. Le rire tomba dans la fosse comme des pierres. Puis elles partirent. Agma hurla. Sa voix se brisa contre les parois de terre rouge. Elle griffa la terre, arracha ses ongles. Le soleil descendit, l'ombre grandit. Elle comprit. Personne ne viendrait. Au palais, la musique battait comme un cœur trop grand. Les danseuses tournoyaient. Le prince Kofi regardait sans voir. Meima cherchait.
Elle courait entre les groupes, les yeux fous. « Vous avez vu ma fille ?» Les 3 filles haussèrent les épaules. Elle a dû avoir peur. Le roi frappa dans ses mains. La musique cessa. « Mon fils n'a choisi personne. » Un murmure parcourut la foule. Mema s'effondra. Dans la fosse, Agma tremblait. Le froid montait de la terre. Elle ferma les yeux. « Si je meurs, que ma mère sache que je l'aimais. » Elle ne mourut pas. À l'aube, un homme passa. D'Hunter, chasseur au regard doux, suivait une piste de phacochère. Il entendit un gémissement. Il trouva la fosse. Il trouva Agma. Il descendit une corde. Il la remonta. Elle pesait moins qu'une gerbe de mil. « Bois !» Il lui tendit une calebasse. L'eau coula sur son menton comme des larmes. « Je t'emmène au palais. » Elle voulut protester. Elle était sale, déchirée, puante. Il la porta quand même. Quand ils franchirent la grande porte, la foule se tut. Mema hurla. Baba pleura sans bruit. Le roi se leva. Agma parla. Sa voix était rauque, mais chaque mot tomba comme une pierre dans l'eau calme. Le roi devint rouge. Il fit venir les 3 filles. Elles arrivèrent, pagnes froissées, yeux baissés. « Regardez-moi !» Bante pleura la première. « On voulait juste qu'elle ne soit pas plus belle. » Le roi parla. Sa voix fit trembler les colonnes. « Vous avez creusé une tombe pour une sœur. Vous y resterez jusqu'à ce que la honte vous mange le cœur. » Les gardes les emmenèrent. Le prince s'avança. Il prit la main d'Agma. Ses doigts étaient chauds. « Je cherchais une reine. Je viens de la trouver. » La foule hurla de joie. Mais avant les noces, il y eut un autre cri. Celui d'Agma, debout sur l'estrade, qui dit « Je ne veux pas de vengeance. Je veux des ponts. » Elle demanda que les 3 filles soient libérées au bout d'1 an, à condition qu'elles creusent, chaque jour, un puits pour le village. Qu'elles apprennent que l'eau qu'on donne vaut plus que la beauté qu'on vole. Le roi accepta. Et sous le baobab, on raconte encore que la plus belle reine de Kapala boitait un peu, mais marchait droit. 1 an plus tard, la fosse était devenue un puits. Les 3 filles, Anna, Olivia, Bante, y descendaient chaque matin, corde au poignet, panier au dos. Elles creusaient, elles suaient, elles pleuraient. Au début, le village les ignorait. Les enfants leur lançaient des noyaux de mangue. Les femmes détournaient la tête. Les hommes crachèrent par terre. Mais l'eau montait. D'abord un filet, puis une source, puis un miroir où le ciel se reflétait. Les vieux vinrent, ils burent. Ils dirent « Merci du bout des lèvres ». Un soir, Mama vint. Elle posa une calebasse de soupe épicée devant Anna. « Mange. Tu es maigre comme un lézard. » Anna pleura dans la soupe. Peu à peu, les ponts se bâtirent, pas en bois, mais en regard, en silence partagé, en seaux d'eau portés ensemble. Agma, elle, régnait sans couronne. Elle avait épousé Kofi sous un ciel de pluie fine, comme si les ancêtres l'avaient la terre. Le prince avait voulu un mariage fastueux. Elle avait voulu 3 chèvres et un baobab. Ils s'étaient mis d'accord sur 6 chèvres et 2 baobabs. Dans le palais, elle marchait pieds nus. Elle refusait les perles. Elle disait « La beauté, c'est ce qu'on fait quand personne ne regarde. » Elle créa l'école des mains ouvertes. Chaque fille du royaume y apprenait à lire, à semer, à danser, et surtout, à demander pardon. Un jour, Anna vint. Elle avait les mains crevées, les yeux clairs. « Je veux apprendre à lire. » Agma lui tendit un livre. « Commence par ton nom. » Bante devint puisatière. Elle creusa 30 puits. On l'appela « Mère des eaux ». Olivia, la plus silencieuse, tissait des pagnes où elle cousait des histoires. Sur chaque pagne, une fosse. Sur chaque fosse, une échelle. Les années passèrent. Agma eut une fille. Elle l'appela Lumière. Quand Lumière eut 7 ans, elle demanda « Maman, pourquoi tu boites ?» Agma s'assit sous le baobab. « Parce qu'un jour, j'ai cru que la beauté suffisait. J'ai appris que marcher, même de travers, c'est déjà voler. » Un soir, le vieux Denter vint au palais. Il portait un panier de miel.
Pour la reine qui n'a jamais oublié. Agma sourit. Le miel attire toujours les mouches, mais maintenant, on leur donne du sucre. Et sous les étoiles, les femmes du village dansaient, Anna jouait du tam-tam, Olivia chantait, Bant versait l'eau dans les coupes, Agma regardait, sa jambe la faisait souffrir, son cœur battait rond. Elle leva sa coupe, à celle qui tombe, à celle qui creuse, à celle qui remonte. Le village but. Et pour la première fois, personne ne chuchota, parce que la beauté n'était plus un visage, c'était un puits, c'était une main tendue. C'est et était une histoire qu'on raconte aux enfants pour que Biramisan ait plus jamais peur de tomber. Fin.